Dombur Narikel Kunja Sopailejak. Khumulwng Press Club ni Luajima by Haste Tripurani Electronics Media o Samung Tangnai Rangchakni Tahuktai Buhuksong. Pal Baksake 30 and 31 December 2024 BC ni Paithak Salmariwo. Dombur Narikel Kunja picnic salainani eba kheba kok malaima kha malaima thinangni kok sapma lengi tongmano sapsa pongnani bagai salnei horsani bagai phai sopailekya. Sal habi thangka nisimi phimani tabuk sagrorom nokha nobar sip sanja jora busukse naithok naila ani achai maha raima saima ani tuino thewi tabuk Dombur dem laiboma ngai sijagi thangka agi bahai tongmani tabuk tamongkha ulo bahai engno tabuk sabutongoro tamongno kothoma khakhamu agi ni kogrok muito mangkhe obokhe selfie point oro hamjaknai rokni mari khumbubar bai snamjak sikla sikli rokni hamjaknai rokni muituni mangpili tisanani bagi baksake water bike kasawi tongthoklai tonglayo baksake boot eba room kasawi berailayo belaikhano tongthotok naithotok o selfie point ganatui room laithake tuini deu busuk naidi lilak mo bokaisa tongthotok experiment khlai mano busukse naithok busukse tongthok sini achai maha sawibo sabaya khakamatui ingya saborok tonglakha oro tabuk saborok phaikya oro buskang tamo thinang tamo kothoma sujago mokolni mukti bai kamau borok kamau khorang ring horo muri kebo khananai tota tong rangchangni takhukte bukhuksom tho tabuk sanja angkha bayarok bai malai krana garing resort tini night hall khlailainai tiprasa media ni samung tangnai adong te adong jeksom tiprasa koktuma kok fuarnai rok media ni takhukte bukhuksom bai malainai kisa khapang ni kok salai grana ni orisano tabahan hai kobong jago sini biplop no X biplop CM sana Risha bai langsungkan banget Tiprasa press media social media samung tangnai rokte family ni boro rok tini o raima saimani teiruku gono mai khopsa chalainai songnani bagi jugalai tonglayo nangmasuk manei khonei thitik thata khlai salbrungno thuya chaya khlai samung tangnai rok dofani bagi koktuma thumnai rok koktuma chernai rok koktuma sainai rok koktuma sanai rok mangpili tisanai rok jotono thanchake tini mai khopsa salaina hani phailajak pal baksake wahan mokhe tohan wahan songnani bagai mosla thok sarui tongo mukheteng jugali tongo Advance Happy New Year! Advance Happy New Year to all! yang orokhe a baja seri tongo
khe mui songnani bagui tohan oro khe wahan hangnani bagui hor hoki charui tongo wafisa rok bo ready khlailai tongo iko hanglai se tongkha tai kisa keno salai sinai belai keno khas rangjak belai keno khatong thokjak palbaksa bayaro bai malai khapang ni kok salai sinia sinilai baksa baksa bai katal khe kijing khalai belai keno khas rangjak iko hor hoki bai hanglakya kakai bahan bo muntutui abaja bo ready tai gudok sakhai salad bebangno munbaikha ready baikha chawi masalai mankha srapsa ni bagi lengmano poglaina ni bagi love oh love haja sakhe brido koborengo belakeno khasrang lakha belakeno khatok thoka hor bukuru thugi thangka fungai kha baksa basa yakho mokhang sui dodoro saborok basa baikha thangnani nangnai sini takhuk tipuri khorang YouTube channel ni nokphang BK Tripurani Island tongo oro thanglai kisa nailainai bo bahike o jagao thinangni sramnani bagi bo chaitogui tong sini bororokni island nok tangai mania khlainani bagi chaitogui tongo chikon rungbo tongo mobile no arau romui kaisa te kaisa hatio thangai tonglai jao naikhi belakheno naithotok fia rangthok halokle asuk hamtaya sini bororokni Salia kokno kokni mulazakri I ko sokpakya bikeni island orono kisa naigrana thinango bo oro bania khainani wansukjak orono hasteni jotoni slai maikul thaimani hamkukmani thai agi orono sini bororok chabaya nangbaya rangchagri chakbai kuplum tongmani phiaba Dombur hydro project eba kheba electronics current chungpherang chungranani bagi raima saima tuimano theui dams namabai tuilomui tabuk kirima singsa o island bung tam nar khamu Salmari resorts ha Salmari resorts salmari resorts Island Plus Iko answer ni mo ino ito. ei aro no problem police red do not phano se paimia paimia krak bilang mutu sakabo paimia skun board chinang na si ang sa samano da no 5 star sang ke rayon no tong resi kalang sene ni no phai na ke nin mo to ka tap la so next year hab nai in solong nai oh we didn't try like kun nai le jaga to hom se puta nai hom se
Nodisto. Head Ano sinango phaidi partnership lok tang phaidi 50-50 nok tang sak jora business asi underwater restaurant bu khlai mano khlai phaidi ediba Ya abuna sabo yacht khaya. partnership ya hatai tani tongle hatai an tongo phai khlai phaidi ja khlai na musung mani haisi business khlai di Oroni bororok jotono khari mathangbaikha bigra khangra bialo klaibaikha baksaba kama sugui thangka ohani kothoma tabuk juda juda sawibo mungsalia tola klaibaikha bebak no beri phangni budukbai khasijak twijlang khawi thangbaikha tabuk kirima singsa tabuk ninilia tabuk bunisi Sini takhuk Bikini Island Salmari Resorts naimani yagulo Narikel Kunja ni garing hotel eba resort o sung tabuk kipili tongo oboni yagulo no sung jani jaja nogo kipilai nai belai belai kana hambai rangsani takhuk te buk song nai logiri tongmani bagi haino hai kipili malai phinai